Oke, anak-anak, tugas kita adalah memperdaya sumber daya alam di sekitar kita untuk memajukan kampung kita. Manga pakai lem? Wak tapi ndak ka balak sarai. Sip. Sip. Eh, nak ka mano, Len? Balak sarai. Oh. Manga kalian bajalan mangkan lah? Tasarah dek kami lah. Gilo aja. Tunggu, tunggu. Awak susun strategi dulu. Rafa, ang sabik ka situ. Sip, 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 sip. Malpen, ang jang leh. Pantun. Oh, dah. Ang sabik ka situ. Sip. Sip, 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 sip. Rio Sarai. Yo. Stop, stop. Pantun. Bukan azan. Mazan. Mazan. Tunggu, tunggu, tunggu. Satu ya. Panjang-panjang sekali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mengucap. Astagfirullahaladzim. Hah? Hah? Astagfirullahaladzim. Hah? Astagfirullahaladzim. Hah? Hah? Buka lalu dia. Iyo. Alhamdulillah, masuk baju ko juo. Pi kecek den, ndak ka laku gai kalau dijua di internet. Ah, kecek ang. Ko kan ide ang. Lah kami turuikan sadolahnyo. Kini ang lo yang mangengak. Tasarah ang lah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jadi kini awak mangaji, awak buka surat An-Naba, awak sambuang yang kapatang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rafa, ino nah. Den kalau ado paja tu, ndak ka main den doh. Pade lah, Pen. Awak jan usah main jo urang sombong tu deh. Adang. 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 Ah, Adang. Kasian tu liar sombong, ah. Apo dah, ah? Adang. Maafan den yo, Fa.